Si Cerek di Tapi Bando, kok rabah tolong runduahan. Kami ketek baru baraja, kok salah tundukan, tundukan sajo ka nan bana. Pagi hari pai ka pasa, makan kue dalam talam. Sabalun acara kami buka, izinkan kami mambaco salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumbang ialah sikap yang indak sasuai manuruik adaik. Padanan dari sumbang ialah janggah, senjang, ataupun sungsang. Adopun nan dimukasuik bana jo kato sumbang, indak suatu laku parbuatan tacaci ataupun tacela, tapi alun sampai bana ka nan salah. Hadirin yang kami hormati, ikolah inyo Sumbang 12, persembahan dari kelas 5A, dimulai. Sumbang kato. Onde-onde, manga bakato bagitu? Sumbang bana dikecek urang. Bakatolah lamah lambuik. Janlah bakato bak itu. Bak murai batu, bak tajun, bak aia tajun. Namonyo urang kato urang tuo, jangan basubah-subah. Manyabuik kumuah dak kato makan, manyabuik mati dak kato sakik kurang elok. Tapuji mamintak utang sampai nan. Lai mangarati tu? Kalau lai, minta maaf lah kalian. Sumbang jalan. Astagfirullah, manga anak gadih bajalan? Cando itu, sumbang bana dicaliak urang. Bajalan masih bakawan, paliang kurang sapaja ketek. Usah bajalan tagageh-gageh, malasau mandongkak-dongkak. Bajalanlah bak si janjalai, pado pai suruik nan Nabi. Alun ka taruang pantangnyo patah, tabuik tapiga indak ka maaf. Lai mangarati tu? Iyolah. Sumbang duduak. pintu. Walaupun itu di muko pintu ataupun di janjang. Jan tagak di tapi labuah, kalau ndak ado ka dinanti. Jan tagak jo laku-laku, apo lai nan ka manguleng. Lai mangarati tu? Iyolah tu. Kumbang caliak. Astagfirullahalazim, manga nak gadih madok model itu? Ka mano madok ka bawah, ka madok arah dana, ka matuik diri surang. Nan pai ka rumah urang, indak mangaja dicaliak urang, indak manantang mato urang jantan. Agiahkan pandangan ka nan lain, manga tuo madok ka bawah. Kumbang tanoh. Ondeh-ondeh, indak samalo itu urang batanyo doh. Dari siang sasudah makan, batanyo salapeh arek. Sangaiklah cando tanyo tibo-tibo. Dikua di ateh pasa usah batanyo, di indak mambali, nyampang ka sasek ka lantau urang. Ijan batanyo bakandak-kandak. Muncuang buruak dijawek urang, silakan juo ka sadahanyo. Simak dulu dalam-dalam, baru tanyo jaleh-jaleh. Lai mangarati? Maaflah. Kumbang urang. Kambang manihlah, Pak, eh. Sumbang karajo. Astagfirullah, manga karajo nak jadi, sumbang dicaliak urang. Tangok karajo anak padusi, iyolah nan aluih-aluih. Cando padusi mamajak sawah, manabang jo mamanjek. Jikok paisakan tu, labiah baiknyo manjadi guru. Lai mangarati tu. Acara salanjuiknyo, nyanyi sumbang duo baleh. Itulah inyo sumbang duo baleh.